Oh hello guys nizere ko mwiriwe amahoro aho muherereye hose. Nanje ndi wa mungu wanyu nongeye kugaruka kugira ngo twinjire mu mateka y'umuririmbyi Lolilo umurigenti mu muziki w'u Burundi. Twege nk'abafana b'umuziki ndundi, iyo uri kuravuga nabo umuririmbyi Lolilo canke gutuka umuririmbyi Lolilo, tuba tubona ko ari nkaho kuburira umuziki indundi ukawuburira indero. Bana b'umuziki indundi, Lolilo nubwo wo mwitwa Lolilo canke Lizo canke Simba, Lolilo ni gihangange mu muziki indundi. Igihe umuririmbyi Lolilo atangura kumenyekana, yamenyekaniye ku ndirimbo yitwa Bimamatwi ndetse n'izindi ndirimbo nyinshi cyane zitandukanye zatumye umuririmbyi w'igihangange ari we Lolilo amenyekana muri East Africa, kandi amenyekana no mu makungu ndetse no mu karere kose. Uyu mwanya tuvugana nuko abantu benshi mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye bakunze kwirengagiza amateka y'umuririmbyi Lolilo n'izina Lolilo. Lolilo n'umuririmbyi w'igihangange. Uyu mwanya tuvugana, Lolilo amaze kuzamura abasani benshi cyane ndetse nabo mu gihugu kibanyi ca Tanzania umuririmbyi Lolilo amaze kuzamura, kandi nabo nyene babandanya babivuga kugira niki gihe bavuga ineza Lolilo yabakoreye n'iciza yabakoreye. Ariko ikibazo nuko abantu benshi Lolilo yafashije bose bibagiye kare iciza yabakoreye igihe bamaze gutera imbere. Ndabaye nk'akarorero, Lolilo yazamuye abaririmbyi benshi bagiye batandukanye, harimo Big Fizzo na Shani Queen ndetse n'abandi bo mu karere ndetse n'abandi bo mu gihugu kibanyi ca Tanzania bagiye batandukanye, ntokwirirwa ndadondagura amazina. Kandi umusani Lolilo n'umwe rudende amaze gukorana amakorabo menshi cyane n'abasani bo mu gihugu kibanyi ca Tanzania, ndetse harimo n'indi korabo nshasha iherutse gusohoka Lolilo n'abandi basani bo mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Mateka ngiye kubashikiriza yo muririmbyi Lolilo. Lolilo no muririmbyi wa mbere kandi tutazoshobora gusubiriza mu muziki ndundi. Abantu benshi babandanya kuvuga ati umuririmbyi Lolilo yaraze, ariko suko bimeze. Lolilo uwo akakanya tuvugana nuko ari umurigenti. Impamvu mvuze ko Lolilo ari umurigenti nuko ari umuririmbyi, ari mu baririmbyi ba mbere bashoboye kuririmba mu ndirimbo za kera kandi agafatisha kandi akabandanya ari kuri hiti kugira n'akakanya tuvugana, kandi nuba akabandanya abikora neza muri abaririmbyi bashasha kanya tuvugana. Kandi Lolilo akaba ari umurigenti, ariko nuba bandanya gitangaza ati aracyasigaje indirimbo zishika 54 kugira ngo ashobore guhagarika kuririmba umuziki indundi, kuko we abandanya avuga ati rirabandanya shikiriza ati ngo ntashobora gusangira stage n'umwana wiwe, kuko umwana wiwe akakanya tuvugana afise indirimbo zitatu. Niyo mpamvu Lolilo agomba guhagarika kuririmba. Uno muririmbyi Lolilo kuva kera gitangura umuziki amaze kudukubita amahiti menshi cyane, za gitare, za diskedire, indirimbo nyinshi cyane zafatishije mu myaka iheze ndetse no mwino myaka abandanya akora indirimbo zifatisha. Ndetse Lolilo no muririmbyi wa mbere yakoze clip video y'indirimbo, ndetse ni nawo muririmbyi wa mbere yatanguye gutunga umuduga mu gihugu cy'u Burundi akiri muto. Kandi kindi kintu komeza kubibutsa nuko no muririmbyi Lolilo ari wo muririmbyi wa mbere mu gihugu cy'u Burundi afise amakorabo menshi, kandi atanundi muririmbyi w'umurundi azoshobora kuzishika ko muri no myaka. Zo korabo ndababwira ni korabo zikomakomeye, harimo niyo afitaniye na Diamond Platnumz, ari kiba bafitaniye korabo zibiri, ndetse n'abasani benshi cyane bo mu gihugu ca Tanzania n'izindi korabo zikibandanya zigisohoka. Kandi hariho n'indi korabo iheruka gusohoka ari kumwe n'abasani babiri bo mu gihugu ca Tanzania, harimo Bushoke n'undi nyene musani wo mu gihugu ca Tanzania. Kandi muri kano kanya irindwi Lolilo abandanya yidogera Diamond Platnumz ari wo Simba ko indirimbo bakoranye Lolilo yagerageje kuyipostinga ku rubuga rwa YouTube, ariko Diamond yari yamaze kuyigurisha ku yindi kampuni ikora akazi ko kugurisha umuziki iri mu gihugu ca South Africa. Muririmbyi Lolilo yagerageje
gupostinga iyo ndirimbo yatumye agira uruhombo runiniya, uruhombo rudasanzwe ku rubuga rwe rwa YouTube. Aka kanya tuvugana umuririmbyi Lolilo YouTube yiwe nishobora kumuhemba n'ikingorongoro ca 10 kumvo zuko yasize ku iyo ndirimbo. Uranye n'uwo muririmbyi wo mu gihugu ca Tanzania, Lolilo yabandanije atangaza, yakoze interview nyinshi zigiye zitandukanye ku binyamakuru byinshi bigiye bitandukanye, aho yatangaje ati yaragerageje kwandikira umuririmbyi Diamond Platnumz ariko aramwandikira ntamwishyura. Iyo mwandikiye Diamond Platnumz arasoma message gusa ntigera amwishyura, kandi Diamond yibagiye iciza Lolilo yamukoreye. Lolilo yamufashije ibintu byinshi. Igihe Lolilo na Diamond bakorana kurabo, Diamond wenyene yaratangaje ati ngeze mu gihugu cy'u Burundi nahasanze umusani yitwa Lolilo, najewe jenyene ndagira ubwoba kuko aho twaje hose twaguma twumva Lolilo. Ariko Diamond ibyo byose yaramaze kuvyibagira, kandi umuririmbyi Lolilo akomeza gutangaza ati iyo ndirimbo bakuranye na Diamond Platnumz, Lolilo karawe yayirihe ibintu byose, haba audio hamwe na video, ariko ikaba yamuzaniye uruhombo runini cyane ku rubuga rwe rwa YouTube. Lolilo abandanya atakamba asaba umuririmbyi Diamond ko bokwicira bakabiyaga bakabikemura kugira ngo nawe YouTube ibandanye kumuhemba, nawe ishobore kumwinziriza amafaranga. Kandi ibyo byose Diamond Platnumz yiga nko kumenga nta bibazwa, kandi ubu tuvugana arazi neza ikibazo umuririmbyi Lolilo afise, kandi azi ko Lolilo nawe yigeze kumukorera iciza. Ubu twoshobora kuvuga ati umuririmbyi Diamond Platnumz ariko asubiza inabi umuririmbyi yigeze kumufasha aho hambere mu myaka iheze. Lolilo bongeye kumubaza ariko arakora ikiganiro ku radio ikomeye isamirana mu gihugu cy'u Burundi, bamubwira ati Kidumu yarakoze indirimbo ziduza abaririmbyi benshi bagiye batandukanye, aho batangiye akarorero kuri Estanish, bongera batangira akarorero ku muririmbyi Big Fizzo ati yarakoze indirimbo ziko ziraduza ugwaruka rugero rutandukanye, aho batangiye akarorero ku muririmbyi bitwa Monia Frere hamwe n'umuririmbyi yitwa Merina Boy, ndetse umuririmbyi Merina Boy abandanya kushimira umuririmbyi Big Fizzo ko yamufashije kurira indege ubwa mbere, aho kugeza n'uyu mwanya amaze kurira indege incuro imwe, aho yayuriye yagiye mu gihugu ca Uganda, aho bari bagiye kushutinga indirimbo bakoranye n'ico gihangange mu muziki ndundi ariwo Big Fizzo. Umuririmbyi Lolilo muri ano mateka yiwe nawe yashikirije ati ngira bamubaza ati Lolilo nawe witegura gute mu kugira ngo utegure neza uburegent bwawe? Lolilo yarabishuye ati aho nyene uri kuravuga niho nshaka. Ninde yazanye umuririmbyi Big Fizzo, ninde yazanye umuririmbyi nka Shani Queen? Ko niko karorero umuririmbyi Lolilo nawe yaciye atangira ubwo nyene bandanije ababwira ati ninde yasohoye abo baririmbyi uko ari babiri kugira ngo mwebwe mubamenye ko mwama mwavyirengagije ko nanje nasohoye abaririmbyi kano kanya ari bihangange mu muziki ndundi ndetse no muri East Africa. Aya n'amateka y'umuririmbyi Lolilo dukomeza kusesangura. Uyu munsi twafashe kano kanya tuyinjiremo indani mu mizi kugira ngo tumenye amateka y'umuririmbyi wacu, umuririmbyi rurangiranwa. Aho umuririmbyi Lolilo yabandanije atangaza ati genda murabe indirimbo zanje zose nakorera amavideo. Umuririmbyi Big Fizzo namushira mu mavideo yanje yose kugira ngo nawe ashobore kumenyekana, kumvo zuko wewe ataburyo yarafise bwo gukora amavideo mu ndirimbo ziwe. Lolilo yabandanije atangaza ati niwe yamuronderera ibiraka bigiye bitandukanye, aho umuririmbyi Lolilo abandanya avuga ati narakoze igishoboka kugira ngo nawe amenyekane nk'umuririmbyi akomeye. Muri kano kanya tuvugana Big Fizzo ari mu baririmbyi ba mbere bakomeye muri kano karere duherereyemo, ariko umuririmbyi Lolilo abandanya gutangaza ati naho Big Fizzo ariwe yatanguye kuririmba imbere yanje, ariko nanje naramuzanye mu muziki abantu benshi baramumenya kubera jewe. Umuririmbyi Lolilo abandanya ashikiriza ati nije nakomeje kumushira mu mavideo yanje kugira ngo namwe mumumenye, yamenyekanye biciye kuri jewe, ariko ibyo bikorwa byose nakoze abaririmbyi bose nafashije mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye, nta numwe yigera nshimira canke nta numwe yigera agenda amvuga neza. Ayo namwe mu majambo ari mu mateka y'umuririmbyi Lolilo
abandanya kugenda ashikiriza ahantu henshi hagiye hatandukanye, ku mbuga nyinshi zigiye zitandukanye, no mu binyamakuru vyinshi bigiye bitandukanye. Kandi nubwo biruko tutavyirengagije, ivyo bintu Lolilo abandanya gushikiriza nta bubeshi burimo n'ukuri kuzuye, kuko yafashije abaririmbyi benshi cyane kandi natwe dusanzwe tubizi. Lolilo abandanya gushikiriza ati umuririmbyi Diamond Platnumz kandi na Alikiba bose n'abantu bari hafi yiwe cyane, ariko abandanya ashikiriza ati yo abandikiye umuririmbyi wa mbere amwishurira ku gihe n'umuririmbyi yitwa Alikiba wo mu gihugu kibanyi ca Tanzania, ariko umuririmbyi Diamond Platnumz wewe amwishura cigihe canke akareka no kumwishura. Aho Lolilo yabandanije gushikiriza ati umuririmbyi Diamond Platnumz igihe aza mu Burundi bagakorana indirimbo, abari bamuzanye bamutaye mu hoteli atagira n'icarya, atagira n'amahera yo kuri iyo hoteli. Ariko Lolilo amaze kuvyumva, ni nayo mpamvu ndakubwira uno mugabo Lolilo yakoze amateka akomeye. Nuko Lolilo amaze kuvyumva aja gutura Diamond Platnumz muri ya hoteli, aramurihira ndetse amutwara mu bibanza byinshi bigiye bitandukanye, aramugurira n'ibifungurwa ndetse n'ibinyobwa, abandanya kugenda mutembereza mu bibanza bigiye bitandukanye biri mu gihugu cy'u Burundi mu gisagara ca Bujumbura. Ariko ivyo vyose umuririmbyi Diamond Platnumz yaravyibagiye. Umuririmbyi Diamond Platnumz ntashobora kwibuka ineza umuririmbyi w'umurundi yamukoreye. Ariko muri kano kanya tuvugana, umuririmbyi wacu rurangiranwa abandanya atangaza ati kagomba guhagarika umuziki, ko atazoshobora gusangira stage n'umwana wiwe, kuko abandanya atangaza ati umwana wiwe afise indirimbo zitatu muri kano kanya, ni nayo mpamvu ashobora guhagarika umuziki umwanya wari wo wose, kandi akavuga ati asigaje indirimbo zirenga 53 kugira ngo ashobore guhagarika umuziki. Ndetse ikiganiro cyacu nari nabateguriye naha